Wale ambao wangependa tuombee mambo ambao ni asili, tazishi kutokea hapa. Na mimi nasema pale juu, najua mambo ambao unaombea ni asili, lakini ndani yako wewe ndio unajua vile ambavyo ungetaka kuambia Mungu. Mimi nikiwa pale juu naomba Mungu, wewe unatukanana hikyo kisichana, na ukikiona hata nikikiambia stori zetu ungefikiria kinataka, na wewe uko kwa madhabahu uwezi fikiria kinataka kitu nugu hiyo. Yaani wewe moyoni mwako kuna uchungu, na mimi nakuitishia baraka, lakini wewe mwenyewe ndio ulienda kujipatiana ulimi. Kuna vitu vya kunyamaza navyo. Bwana Yesu atukuzwe. Na hata kuna wengine ukienda kumsema ni mbaya, kuna watamtafuta na uwe ubaya wake. Usikiage bwana yako ako kwa nyumba ya wenyewe analalama kama simba. Hata ukienda usikiza hiyo nyumba unasikia kiulizwa, una miss bibi yako? Siwezi miss huyo mjinga, siwezi miss huyo. Na ni wewe tu ulijipeana. Sometimes instead of crying out loud, cry for a purpose. Rakeli hakulia tu alie kwa sababu ati analia, alilia kwa sababu kulikuwa na kusudi. Watoto wameuliwa na Herode. Akajua kilio changu kitarudisha watoto Rama. Na maandiko yanasema, I think it is Jeremiah something. Jeremiah ngapi hapa? Maandiko yanasema Mungu akamwambia, Rakeli nyamaza, nitakurejeshea watoto wako. Mimi najua kupitia kilio chako kuna jambo litarejeshwa katika maisha ya jamii yako, katika maisha ya watoto wako, katika maisha ya nchi yako, katika maisha ya ministry yako. It is out of a cry of a mother. Usikubali sauti yako iende. Wacha waibe nguvu, wacha waibe character, kwa sababu wanaweza kuiba character. Wanaweza kukuharibia sifa, wakuharibia jina. They can destroy your character, but they cannot steal your voice. Wamama wale mko hapa na mnasikia ni kama mko mwisho, hamko mwisho. There is still a real cry inside you. Rachel is still in you. Rachel is still there. You can cry out loud. Jeremiah 41 verse 15. 31. Hebu tupatie Jeremiah 31 verse 15. Ndio ndamaliza na hiyo. Ndio tuambiwe kama mnapumzika, alafu tena mwalimu mwingine yako hapa naye awasukume. Leo ni introduction. Leo hakuna mambo magumu. Leo ni introduction, lakini koja tu kagiza kakuja. Bwana asema hivi, sauti imesikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa watoto wake kwa kuwa hawako. Verse 16. Bwana asema hivi. Bwana asema hivi, zuia sauti yako. Zuia sauti yako. Usilie. Na usilie tena. Na macho yako yasitoke machozi. Maana kazi yako itapata thawabu. Nao watakuja tena toka nchi ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. Wamama wanaolia kwa sababu ya jamii zao, hamtalia milele. Maandiko yanasema ya kwamba kutakuja wakati mtaambiwa, sasa usilie tena, panguza machozi na yasitoke tena, kwa sababu ulichopoteza nitakutafutia hata kwa adui. Nitakutafutia kwa adui. But if you are not weeping and groaning, nothing shall come. That was my first subject for you. You still have a voice. Uriona mugabo. Nima koyire le toto nima gusabetie kundu gwethe ginya gutire kundu gikomberwo mbeca. No utigetie mugabo wa Rakeli. Praise the name of the Lord. No gukorwo mucie waku orotirwo ukagwo giko mukimeneka o uguo hario kaundu gatigarite gakukorera ta mutumia kiriro kia mutumia gitiuragira. The voice of a woman is not for waste. Bwana Yesu atukuzwe. It's not for waste. Wamama msikubali kuibiwa sauti. Kama unasikianga ndani yako wewe ni kiongozi, stand up and lead. Stand up and protect your position.
na nginya kanitha mũraga nje gũtindĩka. Kanitha ti wa ithe. Tiru gũtindĩka taru nĩ atoinĩire Sunday na nĩ mũko mwe handũ Jesinta ainĩre atumia aya na nĩ windo gũkũ aina ndamwĩrire nĩ waina wega tondũ ndingĩmũraga ngoro. No rĩu no kwĩ mũndũ amũnaga akwĩra atĩrĩrĩ kanitha ti ya ithe wa mũndũ. Onawe no ũretha muoyo na muoyo wethagwo na gũtungata. Mũndũ agũtindĩka ũguo na ndĩka nake no mwĩte nginya maritho ma nyamũ na okay, rĩu no akĩgiria agũtuĩka aca nĩ ũgũtuĩka. No akĩgiria mũtumia ũngĩ gũthambia kanitha nĩ ũgũthambia. No amũgiria gũtũrugĩra cai nĩ ũkũruga. Bwana Yesu atukuzwe. Kũrĩa andũ matindĩka mũndũ nyũmba ya Ngai nĩ tarĩ o tu marenda muoyo. Ona ithuĩ nĩ tũrawenda reke ndungate. Rĩu ũragiria atumia aya mahunjie wĩke atĩa? Allow them to serve God. Allow them to stand in the gap. Allow them to be in ministry. Kama mwanamke anaweza hubiri, apatiwe nafasi. Kama anaweza imba, apatiwe nafasi. Kama anaweza simamisha madhabahu, apatiwe nafasi. That is her position in godliness. Atiru tunaona mundu ni okana mai ni ajekirira haha ukaje gukunya ari agi arenda kwa muru we ni adehera mai ndukirehe githeri ariwe sababu hiyo ndio tu shida ni kuaga ndani ya wamama. Wamama sio wengi wanapenda kuona mtu akiinuka. Na ndio niliambia Reverend Joan siku nyingine nilikuwa Nakuru nikaambia Reverend Joan, wewe ushukuru Mungu sana ya kwamba nyuma yako ninaonaga wamama wamekushikilia na wamesimama na wewe kabisa. Sio wengi wanaweza shikilia mwanamke mwenzao. Bwana Yesu atukuzwe. Wanaume they are so generous. Inui muthuri waku no oke muri una arite nyama na ndanahũthĩra mbeca ciake. Wewe ndũnjĩre na tumĩiga na mereka kũnyitana magekĩranĩra kilo 5. No njĩre eka mathabu macio tini njikare thĩ ndĩanĩre nao tikabangũre kĩratũ nawe ũkagũra karatũ gabũrati gakauma na rũciũ nĩ riũa. No athuri ageraga harĩa athuri akamũri haya kauma na kaũndũ akĩrwo ndũ ikare thĩ ona ndethambĩte guoko nyama-inĩ akĩrwo na haya kĩndũ etia maĩ akĩrwo etia haya kĩndũ ĩkatĩa nyonia gĩikaro kĩrĩgwo gĩa atumia. Bwana Yesu atukuzwe. Nyonia gĩikaro kĩrĩgwo gĩa atumia. Tarĩkĩona tũthuri tũraringa mĩaka 140 wakora mũhaka-inĩ gakĩrumana ndaiga mũndũ ũrĩa gũtonya mũgũnda ũyũ no ngũmũraga. Hĩndĩ ĩyo mũka aramererwo harĩa akuire. Ũcoke mũihũragie gũkwa atumia makuaga tene nĩ gũciara no augire. Maandĩko-inĩ twerirwo Jakubu akuire ĩ mũka nĩ werirwo akake nĩ werirwo makuire. No Jakubu nĩ wĩragwo nake Jakubu agĩkoma na maithe make no mũka ndũririkanagio akuire. Nĩ inyuĩ mũbatiĩ gũikara biũ. No thĩna wanyu mathabu nĩ maingĩ gũkĩra mau. Twaraga mũtumia hoteli ona mũtikarĩte na no wamũtwara tiwe wa gũtwara akoya menu keragwo hi madam this is the menu you can have a look at our menu kaja gũikũrũka ũũ na kara agetha harĩa he thate hau no arenda kũrũgamĩra agetana mwendia ndagĩka ĩmwe kwĩ mandathi tinia matatũ mboco nĩ kũrĩ tirĩria igũrũ rehe ici igũtũrie na mũthuri kwa gũtete thubu ikombe na rũthĩa mwena kagacũthĩrĩria riko ona ũrĩa maĩ marerete nyeni igũrũ kamũria wa mũngai nĩ ũkũrĩa ũrĩa ndĩraigua ndeo nĩ kĩndũ ingĩhutia na ndakwĩra mwakoma erũrũka ũkarigũka twaigire mbucĩrĩ ũrĩrĩ tondũ atumia nĩ mwaremirwo kwĩmenyerera nĩ inyuĩ mũrakama mũgatwara iria ndĩri no kandi-inĩ nĩ niĩ mwandĩke mũgatua macani no kandi-inĩ nĩ niĩ mwandĩke wewe umaga ona wĩra
na bonus yaga euma ukamwaga mweri agacoka hau ahurikite ava ni ukuria ni ukunywa ni ukoma ndingiwona mwitono niguo ajagia kwigarura irio ngiri magana macio atire muragira ari kuitha wa Duati urajuria kwa ndari ni jamanite na Saitani na maitho riu Saitani ni muhikio ramuire mbeca iriku na muthura ngura gikwira na hetwo mucere na ndaigura nginya hindi akomete handu ahetwo mucere no magana macio nawe na tha iria ciaku hoi horera ni tugwetha ingi itio naguo ni ithayo ithu tutiri uguta ukarera thina ungi utare ithe ti mweri we na mwahe bonus ona we nana utarehe mweri umwe mutagakorwo inywe mumaga ona kuruma na ni muinywe ni nywe mwitha ni wihuraga irio ciothe igathira ciana igakuri ciaku cia mami ria indi muhunu ukararira. That is the mother. Ndira kwari horo ucio niwe mutumia ndirari horo mutumia uria wonaga mwana wake amurorete uguo akienda gwikia nyama kanua akane mwana nona mwana ti kuhute muhutu no nyine katia o mutumia ro karangaga nyama o matana ba gwikira cia Joel ni mai utana ba gwikira cia nyumai ukamba kurutira muthuri tutano twina gatunguru na kanyanya cena mutumia ndirari horo wake mutumia ucio aterora netigirie mugambo wa kuririra maundu maria matarathi wega muturire wake ni agutindikwo muno ni situation. That woman should cry again. If that woman was silent, she has to cry again. If she has gone short of her words, she has to cry again. Mutumia ucio muhinyiririe riu no nginya akae ringi nigetha mwathani oke amwira atiriri ndukarire ringi riu ona maithori maku matikoime ni tondu kiu uratunyitwo ona gwathu ni kuri ni ngukugirira ngucokerie Ngai aroreka mucokerie kiria giothe giathiite kiria kiratumire uke conference ino na ukaambia Mungu nikitoka hii conference Baba nirudishie furaha yangu hiyo furaha ireje. Ukaambia Mungu nikitoka hiyo conference watoto wangu ambao wamepotelea katika ulevi na bangi warudishwe katika mikono yangu. Mimi natangaza watarudi katika jina la Yesu. Wale wanasema nikirudi nyumbani uhusiano kati yangu na mume wangu urudi vile ulikuwa siku ambazo tulifurahi. Nimesema katika jina la Yesu kwa sababu ya kilio chako hiyo uhusiano irejee katika jina la Yesu. Ambia mwanamke mwenzako Raheli atalia tena. Simameni kwa miguu yenu ili tuweze kuomba katika jina la Yesu. Ambia wewe mwingine dana noga. Ndoro leo cyo mwatiko noga noga. Mwire ne mugambo wotuku. Mwire goko utuku. Ni dhande. Amen. Ambia mwenzako Raheli alie tena. Mwambie Raheli atalia tena. Mwambie mambo hayatabadilika kama Raheli hatalilia Mungu. Mwambie naweza kosa kufanya mambo mengine lakini Raheli lazima atalia na hali yake lazima itabadilika. Nataka ufunue kinywa chako umwambie Mungu nirudishie neema ya maombi. Just open your mouth and tell God, Father, the grace of intercession in my life. Ira mwathani ndaguthaitha he hinya wa kurira ringi nigetha otoria arakeria riri ciana ciake nginya kirema gukirio o nginya riria Ngai okire akimukiria ariwe mwene. Ira Ngai ndaguthaitha njokeria mugambo wakwa njokeria kiriro kiria ndariraga maundu magaikara wega. When I cry back, oh Lord, come and rescue me. Nitakapokulilia tena Mungu, njoo ili utulize moyo wangu, njoo ili utulize mawazo yangu. Jinsi ambavyo ulimwambia Raheli ya kwamba anyamaze na asilie tena kwa ajili utamrejeshea wanawe, na chochote ambacho kilipotea kitarudi. Mungu rejeshea kina mama hawa kilio chao cha haki.
Wakati walikulilia kanisa likasimama, wakati walikulilia nchi ikasimama, wakati walikulilia familia zikasimama, wakati walikulilia waume wao wakasimama na mambo yao yakaenda vizuri. Rejeshea kina mama hawa machozi. Maandiko yametuambia ya kwamba naye Raheli akamwaga machozi mpaka Mungu akamtuliza. Njoo Bwana utulize mama aliye hapa. Njoo Mungu utulize mama aliye hapa, anayekwambia Bwana, utakaponirejeshea kilio, nitalia kwa ajili ya familia yangu, nitalia kwa ajili ya watoto wangu, nitalia kwa ajili ya jamii yangu. The Rachel cry, machozi yaliyomwagwa na Raheli. Mambo mengi yanaweza ondoka katika